Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 27 tarík Epril 2021. Añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foóila cúrur mazé onorár hañsé ekkán furan kilif di feçaiyí. Yar agor kilifot Nurul Amin bái Allar logiyói thaim furailé ki tái no faribá, zagói foribó. Yad goró, ehsas goró. Ar decóitta bái beradar ziín asé, iín beggún duniyaittú furai giyói de híinolla dua goró, murubbi ókkolólla. Ar hás gorí Nurul Amin báiyolla. Fare de héddur, zar hóyat zeddúr, zetodinot zendila goríbar asé, híyan Allaye gorí féle. Te hé hísabor uore yían ekkán dua goríbolla, ibar ekkán kilif diya giyé, yían Romzan Córif. Bosór furai gelgói. Allaye toufik douk bekkúnore dua goríbolla, ziín duniyaittú furai giyé. Romzanor mazé beci kimoti, ezzonolla ezzone dua gorón. Zettóran gorí faro, hettóran. Champlain or mazé military edde Pitu ye hoódde uggúa, zibá niki NUG governmentor fulic, zibá noiya military boinné. Decóittar fulic bóli, decóittar Pitu ye hoódde decóittar fulic. Hítara loiyóre military loi maramari ói, zobordos military re maijjé en hoór. Komse kom 15 zonottú aró beci en hoódde. Hítara ar zagattú, arekkán zagar mazé horotal goredde, kintu pro goríyore horotal báñgi diyore, gari udda loiyore, dase ítara ar zagat zadde. Ek zagattú gari báñgi, horotalor adda báñgi, pro báñgi felaiyore, arekkán zagar mazé tara zadde. Tóile Ceng Amiyusa, zibá niki Cengor partor military, Cengor egulti ziín asé, ei Cengor egulti híne diyan garíyo furai diyé, diyan garíyo furai diyé, baade dase korib 15 zonor uore en hoór. Ceng Amiyutar hóbor zibá asé, ítaraiyó nelaiyé 15 zonor uore moijjé. Ítarattú no more tore. Sur gorí mare de ítarattú no more. Hom more. Toi ítara unready, ítara de garir bútore. Toi ítara hañsattú gari solai zargói de ottót maijjé de óile héndilar mazé manúic hom more. Maroinna mariyóre dag óiwa, gur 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 mariyóre dag óiwa, óite fare tara feçaiyé, toi tarar manúic no more en hoór, tarar manúic 15 zonor uore moijjé en hoór. Aró zodi héndila ítara decóittare zodi aró nuksan goródde óile añára akromon goríyum, mani añára mariyum, añára sai no táikkum, añára Pitu ye en hoódde, Pitu ye decóittar fulic añára. Decóittare mukti goittó saidde, azad gorí dito saidde dec, decóittar fulic añára. En hoór, tóile 15 zon moillé de moijjé. Alhamdulillah. Añárar bura purbo murubbi ókkole homan nakot bari háiye. Rohingyaye guñça dectiyare azadi dilaibó. Bec kom no, incáallah, azadi óibo de. Bos Rohingyar zoriya. Ar noóile óito no fare. Dhal óusibolla táibo, báñibolla táibo, maribolla táibo, moribolla táibo, sirif zoriya bonibo de Rohingya, incáallah. ASEAN-or mazé Min Aung Hlaing-e goddari gorí aiccé hoódde. ASEAN-ot zadde yá Racia de Cainaye dhak diyé. Añára uggúa manúic ASEAN-or mitinot di feçáir. Tuáñra ibár ekká sóoñillo, sóoñli faille loizo, sóoñli no faille no loizo. Sóoñli no faró de óile, ze peline giyé yían loi abar aní foóñsai di no faró de óile tuáñra sikiuriti loi ibáre no loizo. Agottú dhak di felaiyé. Ar manúic aiyér. Héçe ASEAN-or mazé uitará ki pabondi dibo, Min Aung Hlaing-e uldha pabondi diyé hoódde. Min Aung Hlaing-e uldha pabondi diyé hoódde. Toi aiyér honnán hotá. Midiyat hóbor wagairár mazé aiyé honnán. Kiyá? Miçá miçá sunnot, miçá sunnot, háiso honnán sunnot diri, miçá háile sunnot, age age miçá en goille mon bole 28 din kúci táito, hoilla onno faito de. Miçá miçá sunnot. Tuáñra ekkán ham goríba, ze honó ki uggúa paáte ham goijjé, héçe hítara borabor ítara zendilla zendilla asé, éilla éilla hoói feladde óile, miçá miçá sunnot. Mani, ítiyó miçíyaló bicí kom, uitó bicí kom. Zodi séttura bohút teçá meçá hoiyé dé óile udda, ítara abbar mitinot zaito nodibó, saáiye na toré ki gorí fari, héndilla ói zaibó hotá. Étalla tók de uitará pabondi dibó, hítarar gín ítara hotá hoiyé dé. Lekin ASEAN or mazé aró hozzon ziín giyé, dec oinno gín, ítarar hotá ítara hoibólla bóli thaim faiyé hísabe hotá hoói felaiyé dé. Híin fac no, fac óiye dé Min Aung Hlaing or ín. Fac óiye dé Min Aung Hlaing or ín. Kiyá dec hédin yiáne ASEAN oré dhekka mare. Bormar gorbót yián loiyóre ASEAN báñgi zaito saádde. Duniyaiye dhekka hoçé mare só, duniyair UN, PUN, ikká tikká. Dhekka hoçé maredde, ASEAN ot maredde. ASEAN báñgi guri ói zagói. ASEAN báñgi gile goi bá, uitaré dóri fari reng hoddúa. Ítarar át ekkán báñgi zaibe, norom ói zaibe. ASEAN zodi báñgi zagói, át ekkán norom ói zaibe. Yáte ASEAN or mazé denát goli roiyé, bañát goli roiyé, Cina edde Raciar mazé denát goli roiyé. Ite honó mikká noforé. Dóri tíai táki fare. Te hétalla beggíne yían saádde. Eén hoódde tarár giyar mazé. Tóile ite uldha pabondi diyé aiccé bóle taráre. Añáráre, añáre decót mazé ulfatari hoódde íinolla tuáñra sohojogita goró. Tuáñra añáre musaada goró. Mani decór mazé ziín bala bura ór, iínor uore síyasi ara, mani polisi ara, ar de asé doulotor ara, zeéngorí faro, ze zeéngorí faro, nuksanit foijjí, tuáñra añáre musaada goró. Yián keéngorí gorá foredde torika yó do, don doulot tiañ foicá yó do. Tóile uitará ki hoiyé? Toi tottí maincóre goilto diya foribó. Dibolla. Goilto ken no dibo? Añár eçé doroza kúla. Só sedin nano na CNN or reporter aiyóre gel goi de. Haré mana goijjé niki? Aito hoó na. Aito hoó. Aile mottor goli faribo. Hattú abar de aito hoó. Ki hoó abar de aiyóre hoito hoó. Toi uitará yó modot dibo buli hoiyé. ASEAN ola yó. Zedún aiccé, ine modot dibo buli hoiyé. Modotor fúñti fúñti hítara kiccú hotábattára yó hoiyé, zar zar alli zaloi tete. Te híin ó duniyaiye hotá híin loi aiccé, modot dibo hoiyé de nuwa nuwa. Duwá uggúa reporter ainné, híine kiyóre no dora de híine. Writer ola. Kiyóre no dora de híine duwá uggúa yó ainné. Bañra hotá ziín asé híinore. ASEAN ottú ar fúñti fúñti Mandalay cóorot mazé bátor othol besé de ezzonoré guli mariyóre beinná fozor mazé céc gorí diyé en horaijjé yó. Tóile híyar baade zaiyóre aziyar hóbor ottí. Scooter salai aiyédde maiyafua uggúare guli mariyóre yá uggúa céc gorí diyé en hor. Ziín niki Monduttú guli mari sair kempo, fañs kempo, só kempo, dou mikká ziín asé, héddur dure dure zaiyóre guli mariyóre burá uggúare ebbar mari no fele. Ngañs egga. Ngañs egga no, ngañs egga bóle. Kintu huñthi gañthittí, fadensar gañthittí hoilé falla. Guli mariyóre héddur dure burá uggúare mari felailde 2012 mazé. Allah ye bas, bas, cóhid ói giyé. Ar uggúa fua, moulovi háfes sul haçi nailedde, yíantu dóriyóre, loizaiyóre, zinda mari félai, feet teet siriyóre, hítare maa baforé dhaki foóñsai diyé, Mondur dhakor ki farar hoiló, háfes ó moulovi. Allah ye rahmot gorouk bas. Tóile yar baade, cis híin sóna, híin lariya. Híinor bodola ari. AAPP e hóbor neelaiye, korib 850 foijjonto manúic moijjé, 860 zon, 70 zon foijjonto manúic mari félaiye enkor. AAPP hóde cis íba ki? Bormar eto gonar hóbor neelai fare. Íba táke hóde, Thailand or mazé. 2000 or bosóror mazé hítara AAPP hóbore hábor ziyán asé, híyan ítara kúille de. 2000 or bosór. Mani 2000 bosórot ziín neille de, kúille de riya. Híin Bormar polisi bas ókkol. Ítara ki de? Ítarar Bormar polisi bas ókkol naingere goittó de manúic híinoré ziyólot gólai aijjé de. Híntu cútki óiyeré tará ar decót no táke, fakkár, fakkár, fakkár beggín zaiyeré Thailand faraiyé. Thailandor mazé ítara beggín dola musara óiyoré, ítara de asé AAPP r hóbor buli hoiyóre hóbor uggúa nelai. Hóbori hábos ekkán nela. Hotá kessú tulé. Toi hítara detail ottí de asé beggín decóitta murubbi ókkol dóa, polisi bas ókkol de, siyasotdar ókkol de, ítara hotá iín ge de asé, decór bútore hoçé hon manúic hondilla asé de, zaga bor zagattí manúic ó asé tarár bútore, ar manúic iín huníkiyóre, huníkiyóre, manúic iínoré huníkiye zar zabor gorí fare de endilla manúic ó noó de. Beggín zar zar dhemag loi tete, de asé juain ókkol, juain, juain. Bokkodu no, boóñc no, salak. Te tolla manúic híine zaiyóre íba kúille goirar, hóbore hábor zetto kúille, 10 zon 20 zon miliyóre kúle de íbare. Ehón te Ruáingar hañsé héndilla no, Ruáingattí de age ziín asé híine kessú goillé óde. Noiya maincé kessú goillé, Ruáingattí ar zuno moré cisíyanot. Furan nínottúyo sóri sibi diya foré ham yíanot. Ze honó hamot, koumi hamot, noiya noiya mastor 20-50 zon dol óiyoré uggúa, ekka uggúa komiti baindí. Te re, itarár bútore uggúa siyasotdar manúic nái. Baátti uggúa manúic loiyéne, uggúa polisi bas ola uggúa furan manúic loiyéne, itará kittú ladde furan manúic. Hañzi háitar né? Hañzi háitar né furat diyóre? Ítar ki itta? Híte hítar dóilla hodún juain asé dé furan, híinot zaiyóre ena goríbou. Tuáñra uggúa komiti bañdí kiccú gorí faron só. New generation uçédde, hítara uggúa mastor part uggúa, moloi part uggúa, eilla gulguilla goríyóre honókka ham goijjé en hoilé théng golai diyé eçé. Nac gorí diyé ibare, zeéne fare ene. Lekin ítarare gorí no faribó, kiyólla ín zar zabor gorí no fare de manúic de tálla. Te ítara zettót ibá kúille no en hoi no fare. Ói, ítarar statement or mazé guarantee. Zaneye zane, óiye ói cisíyan. Étolla 850 foijjonto manúic dóijje en hoór, moijje en hoór. Aró beca beci dóijje tóijje en tán hoór diriya, 1000 4000. Ziyólo diye hozon, ín tarattú hísab asé. Tarare dóribolla bóliyore pen warrant tók gorí raikké. Mani tarar uore mokoddima zalaibó military. Ín beggín misá. Tarar gua dase rosmi hóbor no. Hédun mani moijjé de no, rosmi hóbor no. Gorom uwa, mousum ekkana. Dua goríba de incállah, bar kúli goror. Onsainganire e foijjonto, 3 mac foijjonto óiye de, dóijje de, aijjó foijjonto manúic honó uggúa maincóre dase dol óito no de. Héçe bútore 26 tarikká uggúa maiyafua, ki nam hoiló, e maiyafua ukil eriya, híbare mani ki kemera diyére hotá hoóat diyé de, online diyére, lekin uggúa maincóre dol óito no de, ukil ókkolore, am maincóre honikiyóre. Yían olla bóliyore, dase beca beci giya gorér maincé. Toi hortal wagaira aró beci gorí gorér en hoódde eriya. Yar baade zaiyóre U Tin Su Mong hoódde uggúa noiya generation uçédde héçe bútore uggúa Musolmanore uggúa MP diyíl, edinna tar bafore mari félaiye, ítar baf bóle U Tin Su nai hoódde ítar bafore mari félaiye. 1990 mazé tar baf MP óil. Edinna military loi zai, ziyañta dóri loi zai, ítare loi no fai, ziyañta loi zai, mora aniyóre gosái diyé de. Tar baf mori giyé buli hoiyé. Edinna, dóro na 10 mac foijjonto óibo gai eriya. Toi CRPH or mazé foila lote íte ene ham gorér, ya dase, noiya zibá niki NUG baindí, héçe 18 zonottí, 17 zonottí tar udda golaiyóre, tara tin zonore ezafa gorí 20 zon goijjé. Musolmane golaiyé eneri. Musolman buli hoiyóre namiri Allah, ye keén goré yián Allah behtore zane. Hoçé nua, hoçé dua, hoçé mosóit, hoçé gór, hoçé nual, hoçé bari. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah beggúnore rahmot gorouk, nize fúno, faida fódde óile ar uggúa báiyor hañse foóñso. Ar no óile cancel goró.